Совет саманинче ҫулталӑкри чи паллӑ кунсенчен пӗри паянхи календарьпе чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗ пулнӑ. Шӑп та шай пӗр ӗмӗр каялла Октябрьти революци пулса иртнӗ. Раҫҫейӗн ун чухнехи тӗп хулинче, Питӗрти Пӑлхавӑрта, влаҫа ҫарпа ӗҫ ҫыннисем ярса илнӗ. 100 ҫул каялла пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫа халӗ тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Анчах та ҫав самана ҫӗршыв кун-ҫулӗнче питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнипе кашниех килӗшет. Ӗҫ ҫыннисен юнӗпе пӗвеннӗ ҫӗнтерӗве халалланӑ хӗрлӗ тӗслӗ ялавсен вӗлкешӗвӗ тата трибуна умӗнчен янракан чӗнӳсем, 100 ҫул каялла вӑй илнӗ ҫӗнӗ самана паллисем. Патша вӑхӑтне улӑштарнӑ влаҫ халӑха тӑнӑҫлӑх, хресченсене ҫӗр, влаҫе вара советсене пама шантарнӑ. Вӑхӑтсен ылмашӑнӑвӗнче хӑйсен сасне паянччен те ҫухатман коммунистсем иртни пулнине тепӗр хут аса илчӗҫ. Вӗсен шучӗпе 20-мӗш ӗмӗрӗн 17-мӗш ҫулӗнче халӑхӑн урӑхла ҫул пулман. Революци пулман пулсассӑн пирӗн ни ирӗк пулман, ни хушамат пулман, вообще ним те пулман. Маншӑн ҫав пек ҫук. Эпир чурара пурӑннӑ, тӗрӗссипе каласан. Пирӗн нимле правасем те пулман патша вӑхӑчӗнче. Тӗрӗс вӗт. Кайран Октябрьти Аслӑ революци пулсан пире пӗтӗм правасем панӑ. Вӗренме эпир пултарнӑ, хваттерсем илме пултарнӑ. Медицина тата вӗренӳ вӗсем яланах пирӗн укҫасӑр пулнӑ, укҫасӑр пулнӑ. Унтанпа шыв-шур нумай юхнӑ. Ленин, Аврора, Октябрьти Аслӑ революци йышши ятсемпе ӑнлавсене хальхи ҫамрӑксем кӗнекерен, интернетран кӑна вуласа пӗлме пултарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей историне тӳпе хывнисем чавса пекех ҫывӑх. Куславкка районӗнчи Пакӑш ялӗнче ҫуралнӑ Степан Васильев матрос пирки Михаил Андреев журналист сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче Балти тинӗсӗнче тӑнӑ «Аврора» крейсер ҫинче тимленӗ салтак ҫулҫӳревӗ тӑван Атӑлтан пуҫланнӑ тет. Степан Васильева хаваслансах ӗнтӗ флагман пӑрахучӗн экипажне илеҫҫӗ. Хусаналла наступлени пуҫлать. Вӗсем ҫула май Курочкин ялӗнчен шуррисене хӑратса хӑваласа кӑларса яраҫҫӗ, хӑйсен тупписене ӗнтӗ ӗҫе кӗртеҫҫӗ те Сӗве патнелле ҫитсессӗн, Сӗве кӗперӗ патне ҫитсессӗн кӗпере илме пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗр енче ӗнтӗ хайхи Хӗрлӗ Ҫар, тепӗр енче шуррисем. Всеволод Вишневский пулеметчикпе пӗрешкерте ҫапӑҫнӑ ентешӗмӗр сентябрь пуҫламӑшӗнче Хусана ирӗке кӑларнӑ. Унтан Хӗрлӗ Яр хулине шуррисенчен тасатсан шӑнма пуҫланӑ Атӑл тӑрӑх тӑвалла Чулхулана ҫул выртнӑ ун. Куславкка патнелле ҫитет, Степан Васильев пӑлханма пуҫлать. Тӑван вырӑнсем вӗт. Хайхи пӑхать вӑл. Шӑллӗ ҫук-и унта? Пул тытма пултарать. Вӑл граждан вӑрҫи участникӗ пулнӑ, аманса килнӗ вӑрҫӑран. Ашшӗ ҫук-ши унта, хальччен те пӗрмаях пул тытнӑ. Пӑхать, Слободка ялӗ ҫывӑхӗнче, вӑл Куславккапа ҫывӑхрах, ҫывӑхах. Ашшӗ ларать, тетел тӳрлетсе. Кусем прахут ҫинчен кӑшкӑртаҫҫӗ, ҫуркаласа та пӑхаҫҫӗ унта. Прахут шавлать, Ашшӗ пӑтӑк начартах илтнӗ-ши, илтмен тет. Ӗмӗр хыҫне юлнӑ вӑхӑта паян тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Анчах ун пирки е ырӑ, е усал кӑна тесе калаймӑн. Ытла та тавлашуллӑ, пӑлхавлӑ килнӗ ҫав самана. Паян вара эпир хамӑр хальхи пурнӑҫ кӗнекине ҫыратпӑр. Мӗнлерех пулса тухӗ вӑл, килес ӑрусем хак парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавилян.